Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dov-ir sanqbof deuvma 34, deuvzaq 35 deuv-anr nga arlawq. Aqjeq garkawv nga. Khaqlo terbyaf yawshuif arlawq, แผ่นศิลาชุดที่ 2. Khaqlo terbyaf yawshuif laer aer paq-aer yawoer jir jav laf? Jav mae. Morseq Sirnav gawqjawq-anr le dav-awr nae, zanrdawq khofdawq 10 dawq boftaq-euq khaqlo terbyaf nyiq byaf baf-awr zafkale ngae-aq, aqyawf 40 nan le dav-awr maqdzaq maqdawr ni dzardzaq sheuq-awr nae, khaqlo terbyaf khoer nyiq byaf yurlaf ler-awr nae zafkale ngae-aq, lafov paw noeqtaq nya ma laf dzeur laf jan-anr, Aqloq, arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq gharduq mawrner mawrkawr taef-awr nae uqduq tanqtanq-anr jawrgar, arlawq, Miqyaer nuima paer, Morseq nuima paer, or, khoermirnae Morseq khaqlo terbyaf khoer nyiq byaf dzaepav ghae mae. Nar, shuir-eu mawrner mawrkawr khoer guir-awr nae aer sher. Arlawq, lawq mr lef-awr, arlawq, nae-euq ircuf-anr dawvduiv-awr nae, arlawq, khoerjeq Irsaqleqlav tsawrhaq nae bidawr-aq, haeq nawmaf uqduq tanq-eu Miqyaer teu-aq, yawf ngaef mae, yawf byov mae, yaf byov-ir mae laer aermawf-eu jeq bimawr lar-eu. Teumirnae Miqyaer-anr Morseq tanqshar-awr nae, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeq nga laer mawrlar, arlawq. Miqyaer ghawqshaq gaq Miqyaer mae aer sher. Miqyaer iqbax pyaeq Miqyaer mae. Yawmuiq mya laq, tov siqnya-euq yawmuiq mya laq? Ngaq-anr zawr muiq nya. Arlawq, nawq-anr khawf muiq taef-a laer jan ma de. Hae, khoerjeq dov-ir sanqbof deuvma uqdzan deuv arlawq, deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7 keuvni tiqkawv lof-aer gui ma nar, heu-aq Miqyaer nae aer-eu dawq-aq smr jeq aertaq arlawq. Aqjeq laer aer nga laer, Ngar Yahweh Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Aqmeq. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu smr jeq aqjeq-a laer, tiq, kakhof ma nar lawr. Miqyaer-euq tsawrhaq bipyeuf lar ma nar lawr. Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma laer arlawq. Iqnan Sanqpaq Yeqsur teu aernaeq laf luf mae de. Aqdui-anr de, ngar nawq-anr kakhof ma. Nawr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar ma. Ngar nawq-euq Miqyaer pyeuf ma laer Sanqpaq Yeqsur aerluf mae. Teumirnae, uqdzan aqduimaf khaqlo terbyaf yawshuif garkawv dzaw-ir ma arlawq. Aerkhawf maeqhu paw Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 maqjeq laer-a, Yahweh Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq pov ka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Miqyaer naeq-aer cawq ya cawq ghaq-eu taf nar, aqgar jawr aqjeq mr law hawrkhawf ni bawle zale taef-a. Aqmeq. Deuq khoerjeq yawduq baw-awq. Iqnan Miqyaer naeq-aer cawq cawq-eu heu yawf ngaef maqpyeuf-a. Tiq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar, arlawq, Miqyaer nuikhanr shir-eu. Nyiq, aqcawq hawgeuf dzawgeuf duq-awr pyeuf-awr. Smr, yawqha-anr khawf muiq mae. Saflar paw ghaqnaq naq-awr, mawrdo khawf ghaqnaq naq-awr, ghaq yur-eu ghaq za-eu aryamq pyeuf mae, arlawq. Nar aryamq heu lafkhoer Miqyaer-euq dawq povtser ma. Aqjeq mirnae povtser le laer aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 jeq laer aer-a laer, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Teumirnae pov kar-eu, arlawq, Miqyaer-euq dawq povtser kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq gardanr tsoeq duidui-eu mae. 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16 nae 17-anr keuvni, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Iqnan nawq-anr tiqtiv-anr gardanr bitsoeq lawr, tiqdanr bitsoeq lawr, maeqnaeq tsovnaeq-eu, aqngeur nar maeqbawq bif-eu nar nawr laeq-ir-aq khoergar yanoeq pov yanoeq par nga. Maeqpar naeq-eu, maeqbym naeq-eu, maeqbyan naeq-eu, aqdui-euq daefzir laeqhmq-eu, nawq-eu daefzir laeqhmq-eu jeq bipyeuf lawr arlawq. Hae, dov-ir sanqbof deuvma khoerjeq uqdzan deuv tiqkawv lof tiqpov par gui ma de. Dov-ir sanqbof deuvma kov deuvzaq kof-anr nae shif-anr keuvni, Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Nar teumirnae teu-aq, aqdov-ir-eu sanqbof mawrkawr mae. Deuvma 1-anr nae 18-anr keuvni-aq, Miqyaer kakhof-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-eu garkawv. Nar deuvma 19-anr nae 24-anr keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq bipyeuf larni dawqma sarjax bif-a arlawq. Khoernar aqduimaf smq pav tiqpav-anr dzawluf ma arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 25-anr nae 40 keuvni nar, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer pyeufle ni gharduq arlawq, saqpar saeqghawv tsov-eu garkawv-anr tafler-awr nae boftaq-euq gar yagui mawr-a arlawq. Teumirnae, hae, ardanqbae-eu kakhof-eu jeq khoer-aq, aqlaf cawqja-awr nae Irjirtuv tsawrhaq-anr khaeq-awr khav-eu lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-eu gharduq ardanqbae jeq jeq nga. Ircuf shiq bipyeuf-ir, khaqpaq bidov lar, puqter bidov lar, buqsav bidov lar, jeqshir bishir, uqyaer arsiq, miqdzaq dov uqyaer arsiq zanqler paq-aer lawq. Uqyaer arsiq nae miqdzaq anr mirnae zanqler nga lawq. Uqyaer arsiq gale nar lawr, nyaevbanr bidov lar, nar mqzanr bizanr-ir, nar huqbaw zaqyo shir, aqyawf jeq heu, aqyawf jeq aqyawf heu, Irjirtuv-euq Miqyaer-anr deuvghaq-eu jeq pyeuf-a arlawq. Teumirnae, hae, Miqyaer-aq ghaqler-eu Miqyaer mae aer sher. Yeqsur ghaqler jir mae. Teu-aq kakhof-eu gharduq, nar kakhof-eu taef-aer maqghaq ni aqjeq-a. Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflarni zanrdawq khofdawq tserdawq bifnaeq-a arlawq. Aqjeq jeq-a, Miqyaer nuighaq taqbi jawr-awr nyiq jeq tiqjeq tanqpanq aqma mawrkawr-anr taq taev. Miqyaer-euq tsawrmyanr yawzeu baw, landaw jawrnan law, aqda aqma-anr yawzeu baw, tsawrhaq taqsaef, miqzaq miqyozaq taqbanq taqmuv, myawq taqkhoeq, jaqmyawf taqmyawf, hawr-eu maerjuir taqjuir laer arlawq. Teumirnae teu-aq zanrdawq khofdawq tserdawq, heulof mrcaw nar, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf nga laer bidov larni, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr mrcaw ngae, Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer bimawr lar-eu, byacaevni bimawr lar-eu tiqjeq pyeuf mae de arlawq. Khoernar, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer pyeufni saqpar saeqghawv tsov-eu gharduq tserjeq aernaeq-aq, saqpar saeqghawv tsov-eu tserjeq ardanqbae jeq aqjeq nga. Saqpar yarkmr nar lawr, guiqshuir lawrduq nar lawr, guiqshuir saerbyaer nar lawr, saqpar saeqghawv, saqpar saeqghawv teu nar nyiq law baw-a. Ardanqbae law-aq yawshawr law nar nyiq law tiq law jeq laer kur-a laer, shawr duidui-eu law laer arlawq. Nar ngaq jeq tiqjeq, tserkhmq dofdav duq nar kov, lawrdzar kaqmur hawqjeq, shiq jeq tiqjeq, yawsaw jeq dofdamq duq, yaeq jeq tiqjeq, lawkaq tawqpav-eu saqpar arlawq. Khoerjeq yawshawr law hawr-eu shawr duidui-eu law tawqpav-eu saqpar. Ghoeq jeq tiqjeq, dawqma sarjax bawqkeuv nar tser jeq tiqjeq, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq arlawq. Ghawqshaq gaq-eu nuirmanq nar, dawqma sarjax bawqkeuv khawqpymq khoer mae arlawq. Teumirnae teu-aq dov-ir sanqbof-eu mawrkawr arlawq. Dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf dov-ir sanqbof deuvma 33 aqjeq garkawv dzaw le. Sirnav gawqjawq-anr nae dov-ir-euq arlawq, เดินทางออกจากซีนาย arlawq. Heugar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq-a, Miqyaer-euq zaq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, kawqlanr maqghanr-aer, yaerdawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae. คริสเตียนไม่ควรหัวแข็ง แต่ควรเชื่อฟังพระคำด้วยความสำนึกในพระคุณ arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq gar mrzaq Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu gar taqhuiq-awr, aqcawq hawgeuf duq yapyeuf-eu mae. ผู้รับใช้ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องการติดสนิทกับพระเจ้า Nawr Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq luf ma laq? Aqcawq khoerjeq sheuqghae-eu tsawrhaq ardov dov muiqnaeq nyani, aryuif yuif naeq nyani-euq sheuqghae-eu tsawrhaq geufni Miqyaer naeq-aer ya cawq maeqnaeq-a de. Smr, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu-aq, guiqlanq uqdzan pyeuf-awr, aqcawq-anr nae beugar-eu jeq pyeuf-eu mae. ความแตกต่างและพระพรที่ใหญ่ที่สุดของเรา คือการทรงสถิตของพระเจ้า Aqmeq. Maeqtsoeq dm-eu beugar-eu maqngeur, uqduq taeq-eu tsaerkanr taeq-eu beugar maqngeur, yawqjeq yawqjav-eu beugar maqngeur, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu teu aqcawq-anr nae beugar-eu jeq bipyeuf lawr arlawq. Nuima khaqduq ni, nuima zifdan ni, nar teu aqgeu gar nae dzawgeuf-eu jeq aqgar nae yurlef le aernar, deuvma 33 deuvzaq 1-anr nae 6-anr keuvni aqjeq garkawv-aq, Sirnav gawqjawq-anr nae dov-ir-euq garkawv, nyiq pav tiqpav aqjeq garkawv-aq, dzoerduq saqpar saeqghawv-euq garkawv-anr nae, nar smq pav tiqpav, Morseq Miqyaer-anr tanqshar-euq garkawv arlawq. Ok, teu-aq dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu garkawv. Aerkhawf heujawr-aq, aqduimaf khaqlo terbyaf yawshuif-eu garkawv arlawq. แผ่นศิลาชุดที่ 2 garkawv tiqkawv lof-aer dzaw ma de. Haeq khoergar maeqhu paw maqur ir-euq minav-aer arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq mrbanq-eu gar nae aqdui bi hawgeuf-eu gharduq mae laer, 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 6 aer-eu, aqyawfmaf yawdoer jeq-anr maerjuir juir-euq lof-aer aqdui khawf maqya juir ni, garkawv heudeuq-aq, aqdui hawgeuf-eu duq pyeuf-eu mae. Aqdui hawgeuf dzawgeuf kar-eu arlawq. Haeq Miqyaer nae aqdui-anr tser-eu taef-aer maqngeur, aqdui jir Miqyaer-anr ya tser geuf nga arlawq. Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 tiq nyiq smr, Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-euq tsawrhaq, Yahweh Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Ngaq maeqnan-aer caw de, Miqyaer Aqkaqzaq-anr tsernaeq laf-euq mae. Aqkaqzaq Miqyaer-anr tsergeuf ma. Aqkaqzaq guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq tsawrca ma. Aqmeq. Nawr teulof jan ma laq? Ok, khoerjeq dov-ir sanqbof deuvma 34 heu lawr, smq pav bir ngae ardanq bae-eu pav nar, deuvzaq 1-anr nae ghoeq-anr keuvni aqjeq garkawv nga. Khaqlo terbyaf yawshuif-euq garkawv mae de. Khaqlo terbyaf yawshuif-euq garkawv-anr tafler-awr nae, Morseq yurlaf ler-euq garkawv irnov gui-anr nae-euq dzawgeuf-eu jeq hawdov ma arlawq. Nar nyiq pav tiqpav nar deuvma 34 deuvzaq 10-anr nae 28-anr keuvni aqjeq garkawv nga. Dawqma sarjax mrpov-eu, dawqma sarjax dzaqpov-eu, paqlav dawq nar, cut the covenant, aer ma, dawqma sarjax deuv-euq laer aer nga. Nar, taq-iq dawq nar ทำพันธสัญญา laer arlawq. Teumirnae nar aqkaq dawq nar dzaq-eu laer khawf aer ma nae arlawq de. Aqjox-aer dawqma sarjax dzaqpov nga laer irnov haw ma arlawq. Nar smq pav tiqpav nar deuvzaq 29-anr nae 35-anr keuvni aqjeq garkawv tsaq. Morseq gawqjawq-anr nae zafkale-euq, irnov zanqler paq-aer zafkale ngae, Morseq-anr aqjeq pyeuflar nga laer, aqjeq laer aermawf lar laer irnov tiqkawv lof-aer hawgeuf-ir ma arlawq de. Teumirnae, dov-ir sanqbof deuvma 34 deuvzaq 1-anr nae 35-anr keuvni-aq, khaqlo terbyaf yawshuif garkawv mae arlawq. แผ่นศิลาชุดที่ 2 dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-anr ir ma de. Dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq nga aernar, Miqyaer-aq yawshawr mirnae yarkhaq dar-eu khawf, ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mirnae iqbax pyaeq-eu mae. แม้พระเจ้าพิพากษาเพราะบริสุทธิ์ แต่ทรงยกโทษเพราะพระเจ้าเมตตา Miqyaer heu nyiq dzer dzerdzaq-anr jav de. Miqyaer-aq yawshawr mae. Yawshawr mirnae maqshawr-eu jeq-anr maqgeuf nya. Maqshawr-eu jeq anrlar nar yasiq dzae-a. Iqbax anrlar nar yarkhaq yadar. Miqyaer-aq yawshawr mae aer sher. Teumirnae aqdui maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr Miqyaer yarkhaq yadar nar, aerkhawf guiqlanq tiq huiq-aer aqyawf-aq yawshawr lawr khawf tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, ghawqshaq gaq-eu Miqyaer aer sher. Ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mirnae, hae aqdui iqbaxzaq iqbax mr-euq mirnae yarkhaq yadar-eu mae. Yarkhaq dar-eu yadar-eu mirnae, dar nar yasiq byov nga, yadiq saef byov jir nga. Aerlaw hawrkhawf aqyawf ghawqshaq gaq-eu mirnae, aqjox janrpaq nga aernar, maqshawr-aer maqgeuf nya, maqgaq-aer khawf maqgeuf nya mirnae, hae aqyawf-euq zaqyo Yeqsur mirtsaq khoertav bidaef le-awr nae, aqdui-euq iqbax gharduq aqyawf-euq zaqyo Yeqsur-anr yarkhaq dar-awr nae, aqdui-euq iqbax pidzae naeqlaf-euq mae. Haleluya! Nar teumirnae hae, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq garkawv-anr hawngae khawf teu nyiq jeq mawrlar mae. Miqyaer-aq yawshawr nga, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer nga laer de. Jaceuq-eu deuvma 145 deuvzaq 8-anr nae 9-anr keuvni aer-eu, Yahweh Miqyaer-aq guiqlanq yawdzanr byan-awr, ghoernya gaqnya duidui-eu uqtaf, nuima yawkawr-aer maqpaer ni, ghawqshaq yawkhav-aer gaqnya-eu mae. Yahweh Miqyaer-aq, Yawqghaq navluf-anr muiq-awr, aqyawf-euq lafzar-euq khoertav nanqyuni ghawqshaq gaq-eu mae. Haleluya! Aqmeq. Yaqkov deuvma 2 deuvzaq 12-anr nae 13 keuvni tiqkawv lof gui ma. Aqkar nawmaf bibuq-ir-eu zanrdawq-anr ghoe-awr yarkhaq yabi dar-eu lof-aer ngaeq-awr tmr-awr mr-awr shar-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq-anr ghawqshaq maqgaq-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq maqgaq ni darnaeq taef-a. Ghawqshaq gaq-eu jeq-aq, yarkhaq dar-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Haeq teumirnae khoerjeq lawr, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae de. Aerkhawf, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae laer taef-aer noeqtaq nar, Miqyaer ghawqshaq gaq-anr nae ngar aqjox-aer daef khawf ni iqbax pyaeq nga mae, aqjox khawf daef nya nga laer tov noeq-eu tsaq mae laf? Maqtsaq-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq yawshawr mirnae yarkhaq yadar. Teumirnae haeq yaerbof heudeuv aertaq-euq, nawr aqjeq mr aqjeq shar khawf, yarkhaq yabi dar mae laer noeqtaq-awr nae daef-awq mr-awq shar-awq laer aertaq. Aqmeq. De teumirnae, de khoerjeq haeq aqdui-anr aqdui khar ngeur-eu lof-aer yarkhaq darnaeq laf lawnmr-aq, ngar heugar maqya yawf, nawmaf teugar maqya nuir-eu paq. Ngar maqyawf-eu heu ya nuir-eu jeq-aq laq, ngeur-eu jeq-a, bitsaev mirtsaq-anr yaga jeq mae. Nawmaf maqya nuir-eu teu aqjeq jeq-a, gar ngaq lof mirtsaq-anr yaga jeq mae. Aerkhawf, iqnan aqdui nuir nya yawf nya daef nya heu-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq mirnae mae. Aqmeq. De teumirnae tiqdzerdzaq-anr aernar, Miqyaer yawmuiq mae. Arlawq, ghawqshaq gaq mae. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr aernar, Miqyaer-aq yarkhaq dar-eu Miqyaer-a de, kawqlanr ardzaeq-aer taqghanr. Arlawq, aerkhawf haeq aqdui heu teunav nav-aer doer khawfni arsaq saq-eu dawq jeq aertaq, ghawqshaq gaq-eu jeq-aq, yarkhaq dar-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Haleluya! Haeq teu mae, darkawq lafyaq teu, ghawqshaq gaq-eu jeq yarkhaq dar-eu jeq-anr ghaqler mae. Aer-sher. De, darkawq lafyaq teu-aq gaq ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-a. Nar yarkhaq bi dar ma laer khawf aer-eu jeq khawf pyeuf-a. Teumirnae haeq teu mae, Miqyaer-aq yawshawr mae, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae laer bimawr naeqlaf-eu darkawq lafyaq arlawq. Irsaqyar deuvma 30 deuvzaq 18 tiqkawv lof gui ma. Ya've Miqyaer nawmaf-anr ghoer mrnaeq-eu laer dawqluf-eu mae. Teumirnae Miqyaer yawgor-anr jawr nae nawmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu laer lofluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Ya've Miqyaer-aq, yawdawr yawtsaq-eu Miqyaer mae. Miqyaer-anr dawq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqmeq. De, Miqyaer aqdui ghawqshaq gaq-eu mirnae noeqpov noeqpar lar gar dawqluf nga. Arlawq, ghawqshaq gaqnaeq-eu laer aqmyan noeqpov lar la le, laeqbymr aqmyan tawv laer ghae la, iqbax aqmyan sharpyaeq laer ghae la, ngar iqbax pyaeqnaeq mawfnya. Maqngeur nar, maqnoeqpov nae jawr nar yarkhaq yadar naeq-eu beu, maqnoeqpar nar aqyawf-anr khaeq-awr khav-eu jeq yabi keuvle beu, teu nymq-mr nae maqpar lar nar diqdiq-ir yamaeq lavlav teu diqdiq-aer maeq gar maqkeuvni, hae, noeqpov lar le, noeqpar lar-awq le. Nar Miqyaer-anr jawrgar le-eu nar, Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf mae. Aqmeq. Aqdui iqbax pyaeqnaeq laf-awr nae ghawqshaq gaqnaeq laf mae. Aerkhawf maqnoeqpov maqnoeqpar nar, yarkhaq dar-eu jeq keuvle-a de. Teumirnae haeqgar, arlawq, khoerjeq khaqlo terbyaf yawshuif-anr nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer laer tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-aq yawshawr mirnae yarkhaq dar-eu khawf, ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mirnae iqbax pyaeq-eu mae. แม้พระเจ้าพิพากษาเพราะบริสุทธิ์ แต่ทรงยกโทษเพราะพระเจ้าเมตตา Nymq-mr tiqkawv lof tur-awr nae yaerbof gui kar-eu arlawq. Gaqyawq yawq-awr nae de, dov-ir sanqbof deuvma 34 deuvzaq 1-anr nae arlawq, khaqlo terbyaf yawshuif garkawv mae arlawq. Tiqkawv lof-aer gui ghae ma de, dov-ir sanqbof deuvma 34 deuvzaq 1-anr nae. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Nawr khaqlo terbyaf yawbae khoer nyiq byaf-anr dur-eu khaqlo terbyaf nyiq byaf taf-awq. Khoernar, nawqnae lavpav-euq khaqlo khoer nyiq byaf-euq khoertav boftaq-eu dawqdeuq, ngar khaqlo heu nyiq byaf-euq khoertav par bofnaeq ma. Teumirnae, arlawq, khoerjeq yawbae khoer nyiq byaf jeq ghae-a laer, Morseq nae arlawq, nar, haeq khoerjeq haeq gar aqjeq mawrlar nga aernar, aqdui Miqyaer gar mr ngae, aqdui mrnya-eu jeq, laer jav, aqdui yamr jeq laer jav, Miqyaer mr jeq laer khawf jav de. Khaqlo terbyaf teu Miqyaer nae tafdov tsawvdov naeqlaf-eu mae laq? Maqngeur-a, aqyawf ya laeqhmq taq nga. De teumirnae aqdui mr-eu dzerdzaq jav nar, aerkhawf khoergar bof-eu khoer-aq, Miqyaer bofnaeq laf gar yagui mawr mae. Arlawr, deuvzaq nyiq-anr nae gui-aer ma. Khoermirnae, nishawq uqshawq yawnaf-aer laeqhmq-awr, Sirnav gawqjawq-anr davlar-awr nae, gawqjawq-euq uqdu nawr ngaq-anr dzoerlar-awq. Nawq nae tiq ghaq-iq maqya bi lar-a. Gawqjawq jawqlan ni tsawrhaq tiq ghaq-iq maqya bi davlar-aer, gawqjawq-euq dawqpae mawrner mawrmaf hawr-eu yawrmaf maqya bi gav dzaqlar. Arlawr, khoerjeq yawshawr gawqjawq laer khawf iqnan khawf keuvni kurluf-a siq. Haeq ngar dzeurlaf ngae siq-anr ir-eu laer ghae guirdeuv deuv mirnae maqya ir naeq maqngeur nar, Sirnav gawqjawq-anr davler-eu laer ghae ma-ur laer zawrgur-a jeq gar le nar, khoerjeq naqli smr laf oeq laf ya can nga laer aer nya. Arlawr, teu teumirnae cuiv taef-aer shaq-eu gawqjawq maqngeur nga davler-awr nae, haeq khoerjeq aqdui Miqyaer gar mr ngae, kharngeur-eu kharzaq aqmuiq muiq-eu lof-aer maqya janr-a laer haeq gar dzawgeuf-awq. De, khoerjeq jaceuq-eu laeqhmq-eu maqaer, khoerjeq yawzeu maqbaw-eu jeq-aer yaeqbawq saerlu-aer aqjox khawf geuf nya tov-aer geuf nya mae laq? Maqgeuf nya. De, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr, Miqyaer-anr yawzeu baw yasiq nya. Arlawr, Miqyaer-aq tiqdzerdzaq aernar, ghoercawq mae, Aqda mae. Aerkhawf tiqdzerdzaq aernar, Sanqpaq pyeuf-a, Miqyaer pyeuf-a. Teumirnae, arlawr, teumirnae yawzeu baw-eu teu khawfni yajav. Arlawr, deuvzaq oeq-anr nae, khoermirnae, Ya'we Miqyaer nae aqyawf-anr dawq bif-eu lof-aer, Morseq khaqlo terbyaf nyiq byaf yawbae lof-aer taf-awr, nishawq ngae nan uqshawq yawnaf-aer tur-awr, aqyawf-euq aqlaf lafkhoer khaqlo terbyaf khoer nyiq byaf baf-awr, Sirnav gawqjawq-anr davler-euq mae. Khoerngae, Ya'we Miqyaer mqdmr-euq lafkhoer zafkale-awr, Morseq-euq dawqpae yawf-awr, Ya'we Miqyaer-euq tsawrmyanr dawqdzawr mr-euq mae. Teumirnae, haeq Morseq khaqlo terbyaf nyiq byaf khoer taf-awr nae baf-awr le-awr nae, lekeuv ngae tiqjawr-aq, mqdmr juiqle mae jeq. Arlawr, mqdmr laer yaerbof lafkhoer aernar, Miqyaer jawr-eu laer sher. Nar haeq gar mqdmr khoer oe-euq naeq-aer Miqyaer dawqtmr mrle mae. Morseq haeq gar deuvzaq ngaq-anr tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Khoerngae, Ya'we Miqyaer mqdmr-euq lafkhoer zafkale-awr, Morseq-euq dawqpae yawf-awr, Ya'we Miqyaer-euq tsawrmyanr dawqdzawr mr-euq mae. Miqyaer aqdui dawqpae oe-awr nae dawqdzawr mrluf mae de. Yawshawr saflar aqdui-euq dawqpae jawrluf mae. Aqmeq. Aqdui naeq-aer jawr nae haeq gar nymq-mr gui laer ghae heu, or, Miqyaer arnavni muiq-eu Miqyaer nga laer, de, Miqyaer aqjox ghae-eu Miqyaer nga laer arlawr lawr gui ghae ma. Miqyaer aqjox pyeuf nga, aqjox ghae nga laer deuvzaq khof-anr nae shif-anr keuvni de. Miqyaer-euq shaevdzeuf, Miqyaer-euq pyeufghae aer sher. Miqyaer-euq shaevdzeuf, Miqyaer-euq yawmuiq, aqjox nga laer haeq heugar Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lafkhoer aqyawf-anr noeqpoeq noeqmuiq-eu lafkhoer tiqkawv lof gui ghae ma ma. Arlawr, Miqyaer-euq shaevdzeuf, Miqyaer-euq pyeufghae, dov-ir sanqbof deuvma 34 deuvzaq khof-anr nae gui ghae ma. Khoernar, Ya'we Miqyaer Morseq-euq maeqshi irtsaev ghaeluf-eu naeq-aer dawqdzawr mr-eu, Ya'we Miqyaer pyeuf-eu, Ya'we Miqyaer-aq, yawshaq gaqnya-awr guiqlanq yawdzanr byan-eu uqtaf, nuima paer-eu maqkawr-aer, gaq-eu jeq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq tsanr duidui-eu mae. Miqyaer yawlaeq yawca, yawbanq yawlaeq hawr-eu iqbax-anr pyaeqnaeq-awr, artanr armyaer zir-anr keuvni ghawqshaq gaq-eu jeq bijav-eu mae. Aerkhawf, yawlaeq yawca mr-euq aqpoeq aqbawr deuq-euq baqdanae, zaq-eu smq zir oeq zir-anr keuvni caw keuv-awr, darnaeq-eu jeq maqbi keuvle-aer maqbi dzeur yar. Khoerngae, Morseq yawkawr-aer aqyawf-euq uqduq mirtsaq-anr awv byav-awr uqduq tanq-eu mae. Khoernar, Morseq aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, nymq-mr ngar nawq-euq myavkhaeq ghoer mr-eu jeq za-euq ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-or, Ngamaf-euq ghanrcae jawrnaeq laf laer shar-eu mae. Ngamaf kawqlanr ghanr-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, ngamaf-euq yawlaeq yawca hawr-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf-awr, nawq-euq jeqbir lof-aer ngamaf-anr hageuf naeqlaf-awq. Aqmeq. Nuir-aq, nuinya taef-a lawq. Haeqgar deuvzaq 6 hawr-eu 7-anr haeqgar Miqyaer-euq pyeufghaer aertaq-a arlawq. Haeq Miqyaer-euq pyeufghaer aerghaq ngae tiqjawr, Morseq aqyawf-euq aqkuir pawqtsuif ghanr laer ir ghae-awr nae, Miqyaer-aq teunav nav-aer muiq-eu nga laer hawmawr ngae, maqyawf taeq coer-a. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu arlawq. Teumirnae khaqlo terbyaf yawshuif garkawv-anr nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-aq yawshawr mirnae yarkhaq dar-eu khawf, ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mirnae iqbax pyaeq-eu mae. แม้พระเจ้าพิพากษาเพราะบริสุทธิ์ แต่ทรงยกโทษเพราะพระเจ้าเมตตา Haeqgar uqshoe gui-euq khoer, arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 34 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni tiqpov par gui ma. Miqyaer muiq-eu, Miqyaer-euq pyeufghaer, Miqyaer-euq shaevdzeuf ghoeq jeq mawrlar gar yagui mawr-a arlawq de. Teumirnae aqjeq jeq nga laer tiqkawv lof-aer tiqpov par gui ma de. Nar nawq-anr sharnoeq hawsher. Nawr aqgeu jeq-anr yayanr-eu nga, aqgeu jeq-anr yanoeq pov yanoeq par nga, aqgeu jeq-anr ya hageuf nga, aqgeu jeq-anr yajan nga laer, Miqyaer-aq nawr jan-eu lof-aer pyeufnaeq laf nya mae. Aqmeq. Aqyawf-aq Ya'we Miqyaer pyeuf-eu mirnae pyeufnaeq laf nya-eu Miqyaer arlawq. Mirnae dov-ir sanqbof deuvma 34 deuvzaq 6-anr nae-euq 7-anr keuvni tiqkawv lof par gui ma. Khoernar, Ya'we Miqyaer Morseq-euq maeqshi irtsaev ghaeluf-eu naeq-aer dawqdzawr mr-eu, Ya'we Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer, Ya'we Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-awr guiqlanq yawdzanr byan-eu uqtaf, nuima paer-eu maqkawr-aer, gaq-eu jeq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq sanr duidui-eu mae. Miqyaer yawlaeq yawca, yawbanq yawlaeq hawr-eu iqbax-anr pyaeqnaeq-awr, artanr armyaer zir-anr keuvni ghawqshaq gaq-eu jeq bijav-eu mae. Aerkhawf, yawlaeq yawca mr-euq aqpoeq aqbawr deuq-euq baqdanae, zaq-eu smq zir oeq zir-anr keuvni caw keuv-awr, darnaeq-eu jeq maqbi keuvle-aer maqbi dzeur-ir-a. Haeq heugar nae heu mawrlar nga laq? Aqjeq mawrlar nga aernar, Miqyaer-aq yawshawr mirnae yarkhaq dar-eu Miqyaer nga laer haeq gar lafov paw mawrlar nga lawq. Arlawq, de yawbanq yawlaeq, yawjawf yawlaf, arlawq, maqtsaq maqdawr-eu teugar Miqyaer yarkhaq dar nga. Arlawq, smq zir oeq zir keuvni haeq gar za-eu laer maqngeur-a de. Haeq gar yaef laer boftaq gar hawsher, yawlaeq yawca mr-euq aqpoeq aqbawr deuq-eu baqdanae zaq-eu, arlawq, zaq-eu smq zir oeq zir-anr keuvni caw keuv-awr, ghoeq nar darnaeq-eu jeq maqbi keuvle-aer maqbi dzeur-ir-a. Teumirnae Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae aqdui-anr caw dzaq-eu jeq maqtsaq maqdawr-eu maqmuiq maqshawr-eu aqgeu jeq maqkaq, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae deuvtsaev dzae ma. Aqmeq. Aerma khof-awr ghawq-eu maqaer, dzaqnyawq dawrnyawq-eu maqaer, aerma lavtanq lavnar-eu lavsaef-eu maqaer, aqgeu jeq maqaer, aqdui maqyanr nar maqnoeq shardur-aer aqdui-anr caw caw-aer daefnya de. Narhaq heu aqdui Yeqsur guiqlanq yawdzanr maqghoe-aer maqdeuv tsaev dzae nar, haeq heu nga yarkhaq dar-eu jeq keuvle-eu. Aerlawr hawrkhawf Miqyaer yawshawr mirnae yarkhaq dar-eu khawf aqjeq nga laer, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer nga laer mawrlar mae. Aqtiv aqjeq nga aqyawf-eu pyeufghae ghawqshaq gaqnya-awr nyiq, guiqlanq yawdzanr byan, smr, nuima paer-eu maqkawr oe, gaq-eu jeq nga, yawtsaq yawdawr jeq sanr duidui-eu mae. Narkov, iqbax-anr pyaeqnaeq-awr, shif, artanr armyaer zir-anr keuvni ghawqshaq gaq-eu jeq bijav-eu mae. Haleluya! Haeq heudeuq de Irsaqleqlav tsawrhaq nar zawr huiq-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv pyeuf-a. Yaerbof yawoer lafkhoer tiqpov sair tiqpov ghawqmya pov aerkeuv taq, jaceuq-eu sanqbof uqshoe aqduimaf gui gar khawfni-euq ardanq bae-eu tsaev khoer aerkeuv taq gar aqduimaf gui ghae ma lawr arlawr. Lormav deuvma 6 deuvzaq 23 tiqkawv lof gui ma. Iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer bifnaeq laf-eu lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Aqmeq. Hae, iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq, yashir-eu mae. Yarkhaq dar-eu Miqyaer yawshawr mirnae, iqbax baqdanae yarkhaq yadar. Aerkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae hageuf-eu tsawrhaq aqjeq laer, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-euq mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae, nawr aqgeu jeq geuf nmr. Iqbax baqdanae shir-eu jeq zani laq maqngeur nar, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq hageuf ni, nawq-eu iqbax aerdov-awr nae iqbax sharpyaeq-awr nae, Miqyaer-anr jan-awq laer ghaq bif mawf nya arlawq. Dawqdaq deuvma 28 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar-eu, yawqha-euq yawbanq yawlaeq daeqkaq-eu laer laejae-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqdaef dzaqlar. Aerkhawf, yawqha-euq yawbanq yawlaeq aerdov-awr byaerdzae-eu tsawrhaq ghawqshaq gaq-eu jeq za taef-a. Aqmeq. Teumirnae haeq Miqyaer-aq, aqdui iqbax mr-eu mirnae shiqbuir lanma-anr ircaeq, arlawq, aqyawf-anr jan-awr laeqbymr tawv-awr iqbax aerdov mirnae, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf, ghawqshaq gaq-eu taef maqngeur, khoer taef maqngeur. Aqjeq-a, aqyawf nae tsoeqdan-aq, aqdui iqbax khoer lawr, aqdui nae maqbi, aqdui maqtsoeq nya gar. Teumirnae Miqyaer-aq, aer-eu, ghawqshaq gaq-eu taef maqngeur. Guiqlanq yawdzanr byan Miqyaer mae. Mirnae khoerjeq khaqlo terbyaf yawshuif-eu garkawv dzawgeuf ardanqbae jeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma aqjeq laer, Miqyaer-aq yawshawr mirnae yarkhaq dar-eu khawf, ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mirnae iqbax pyaeq-eu mae. แม้พระเจ้าพิพากษาเพราะบริสุทธิ์ แต่ทรงยกโทษเพราะพระเจ้าเมตตา Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma arlawq. Miqyaer-euq zaq tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser, Miqyaer-anr guv-awr yaerdawq ya narhaq geuf-eu mae. คนของพระเจ้าต้องยำเกรงและเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่ากลัวคน arlawq de. Haeq heu ngar jan nya, aqkaqzaq-eu ghanrcae heukawv ghovshaw lar-euq nar, saflar paw turlar mae laer. Aqmeq. Miqyaer-euq gar mr muiqdav nya-awr mr huiq ghae nya mae laer. Aerkhawf haeq heu maqanr lar-euq siq khoerkeuvni, Miqyaer-anr guv-eu jeq maqanr lar-euq siq khoerkeuvni jaqmyawf anr-a siq de. Teumirnae, haeqgar dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 25 aer-eu, tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrju pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Ya've Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq yabuq-ir taef-a. Aqmeq. Khoerjeq Miqyaer-anr guv-eu mirnae yawtsaq jeq mr-eu khoer, yashaq yadaq bawm. Aerkhawf Miqyaer bibuq-ir mae aertaq. Aerkhawf, tsawrhaq-anr guv-eu mirnae tsawrhaq-anr janrtsaq laer janr-eu khoer, maqya shaq maqya daq nga laer aer-eu khoer-aq, jaqmyawf nga. Lanrju-anr pafler-eu jeq pyeuf-a laer aertaq. Teumirnae, haeqgar Miqyaer-anr guv-eu garkawv-anr tafler nae, dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 25 tiqkawv lof gui ka-euq tiq nyiq smr, tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrju pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Ya've Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq yabuq-ir taef-a. Haeq tiqkawv lof-aer gui khar lef kar-eu arlawq. Heudeuq aqdui nuima-anr bi nuif-ir lawq. De khoerjeq tsawrhaq-anr guv-eu teu-aq jaqmyawf-a, lanrju-a arlawq. Bawrghaq khmr taq-eu jeq pyeuf-a. Khoerjeq duqkhanq khanq-awr nae shaqtae tae-eu lof-aer naef saqdaq aqdui-anr taemi-eu laer aqdui-anr bi ga saef-eu laer javluf-eu jeq pyeuf-a laer. Teumirnae Miqyaer-anr guv-eu jeq yabi myaqlar-awr nae tsawrhaq-anr guv-eu jeq yabi cuif-eu ya. Tiqkawv lof gui ma de. Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 25 jeq laer aer-a laer, tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrju pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Ya've Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq yabuq-ir taef-a. De, yabuq-ir gar maqdur law hawrkhawf Miqyaer bibuq-ir nya mae. Aqmeq. De, Miqyaer-anr guv-eu jeq jav nar de. Teumirnae, khoerjeq lawr, tsawrhaq-anr guv-awr nae laeqbymr maqtawv peuq-eu teu mae. Yayanr-eu tiqjeq lanrju-anr pafler taq-awr nae shaqluf-eu khaeq-awr khav gar yadaq-eu jeq pyeuf-a. Lurkaf deuvma 12 deuvzaq 4-anr nae 5-anr keuvni aer-eu, mawrdo-anr lavsaef lar nya khawf, khoertaf-aer tiqjeq-iq maqjanr nya-eu deuq-anr taqguv. Nawmaf aqsurghaq-anr guv paq-aer ghae la laer ngar nawmaf-anr panmaeq naeq nya. Lavsaef-awr shiqbuir lanma-anr biq anr nya-eu aryaq jav-eu ghaq-anr guv-awq. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Aqyawf-anr guv-awq. Aqyawf aernar aqsurghaq aermawf-a, Miqyaer mae. Miqyaer-aq, tsawrhaq-euq mawrdo-anr taef-aer maqngeur, aqdui saflar khawf shiqbuir lanma-anr bi anr nya-eu ghaq-anr nar Miqyaer-anr aermawf mae. Teumirnae tsawrhaqzaq mawrdo-anr saef saef nya taef-a, shiqshaq jir-anr saef nya taef-a, maqbi saef mawf nya ghaenya lawnmr-aq. Aerlaw hawrkhawf ni-eu haeq heu mae. Shirgar maqguv laer maqaer nya lar-euq siq khoerkeuvni daefmanr maqtsanr lar-euq, shirgar maqguv laer aer nya lar-euq naeq-aer daefmanr tsanr lar mae, daefpoeq nya lar mae, Miqyaer nuikhanr shir nuima tsaq-eu lof-aer daef nya lar mae. Jaceuq-eu deuvma 128 deuvzaq 1-anr nae 4-anr keuvni tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr. Yaqve Miqyaer-anr guv-awr, aqyawf garma-anr can-eu yawqghaq navluf guiqlanq huiq-eu mae. Nawr yawqha-euq aqlaf nae mr-euq lof-aer yadzaq-awr, laqkhaq ya caer-eu uqtaf, kharngeur-eu jeq nawq-euq gharduq muiq taef-a. Nawq-euq nymr-euq lafkhoer, nawq-euq miqzaq arsiq sanr-eu aqgaf bawduv-anr dur-awr, nawq-euq zaqdeuq-aq, nawq-euq hawqjeq tiqjawq daef-eu saqloq arbawr kanqzaq-anr dur taef-a. Khoermirnae, hawde, Yaqve Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq guiqlanq khoerlof-aer za taef-a. Haleluya! Hae, Miqyaer-euq sarjax nga. Arlawq, Miqyaer-anr guv nar, aqjeq za la, aqjox muiq la laer haeq gar, Jaceuq deuvma 128 deuvzaq 1-anr nae 4-anr keuvni aertaq-euq sawr muiq mir-a. Arlawq, Miqyaer-anr guv nar, arlawq, aqdui nae mr-euq shar-eu jeq bawle zale-awr nae laqkhaq caer-eu jeq za, zawqjir khawf lmrboq ni yadaef taef-a laer. Dawqdaq deuvma 28 deuvzaq 14 aer-eu, aqmyanluf Yaqve Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a. Aerkhawf, nuima lavghanr-eu tsawrhaq lavbyov lavbyav-eu jeq-anr ga anr taef-a. Arlawq, lavbyov lavbyav-eu jeq-anr ga anr taef-a. Mirbyav byav le taef-a. Arlawq, teumirnae aqdui-euq daefzir-anr mirbyav maqbi byav mawf nar, mirbyav byav-eu gar maqya ga anr byov mawf nar, hae, Miqyaer-anr guv-eu jeq ya jav nga. Arlawq, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq lafkhoer maqya ga anr mawf nar. Mirnae khaqlo terbyav nyiq byav yawshuif garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq jeq-a laer, Miqyaer-euq zaq tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser, Miqyaer-anr guv-awr yaerdawq narhaq geuf-eu mae. คนของพระเจ้าต้องยำเกรงและเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่ากลัวคน Tiqkawv lof tur-awr nae gui ma arlawq. Tiqkawv lof tur-awr nae, dov-ir sanqbof deuvma 34 deuvzaq 10-anr nae, aqcuiv yawmyaq yagui-a arlawq. Dawqma sarjax mrpov, dawqma sarjax dzaqpov-eu garkawv tafler-awr nae gui ghae ma. Deuvzaq 10-anr nae, khoerngae, Yaqve Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Hae, ngar dawqma sarjax dzaq ma. Mirtsaq-euq khoertav kharjawr-eu tsawrjeuq tiqjeuq-iq maqmawr haw-eu khavjeq-aer ghae-eu jeq, Yaqve Miqyaer gar mr-eu gar nawq naeq-aer jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf yamawr taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-anr zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnaeq ma. Iqnan ngar nawq-anr bif-eu dawq-anr narhaq geuf-awq. Hawde, ngar nawq-euq maeqhu jawr-eu Aqmorliv tsawrhaq, Kaqnaq tsawrhaq, Heqtav tsawrhaq, Peqlirzif tsawrhaq, Hiqbir tsawrhaq, Yeqbur tsawrhaq taedzae ma. Nawr urler luf-eu mirkhanq-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-anr yanr-awr, dawqma sarjax taq dzaq. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer janr-eu-aq, nawq-anr gheu paf lar-eu lanrju khmr gar dur-eu mae. Nawr aqyawfmaf-euq lawrduq lavcawv-awr, aqyawfmaf-euq yawshawr khawrzeur daepav-eu aqyawfmaf nae Aqserlaq mawrkawr deuq deuvcoq jir-awq. Hae, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-awr nae-euq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aqjox yajanr la laer maeqhu paw garkawv maeqnaeq mae arlawq. Khoerjeq Miqyaer aer-eu, ngar zanqler paq-aer ghae jeq khavjeq ghae jeq bimawr ma jeq. Aerkhawf aqjeq-a laer, ngaq-euq dawq narhaq geuf-awq. Arlawq, ngaq nae bif-eu dawq narhaq geuf nar, arlawq, aernar maeqhu paw tsawrjeuq tsawrca kof jeuq-eu tsawrmyanr aertaq de. Kof teu aernar tsawrhaq-anr aermawf-a. Tsawrhaq aernar teu kof jeuq luf teu aqdui dawqpae jawr-a de. Shiqshaq jir nuikhanr laer sher. Shiqshaq-euq nuikhanr. Shiqshaq-euq nuikhanr aernar haeq gar shaqjir hawr bawkhov heu aer taef, aermawf-eu taef maqngeur. Iqbax hawr-eu iqbax-euq shaevdzeuf aer sher. Iqbax aryoeq khoer mrdzaw-awr nae-euq shaevdzeuf pyeuf-ir-euq khoer yayanr-a de. Iqnan haeq heu tsawrhaq tsawrjeuq heudeuq aqdui yadeuv mae haeq gar aqdui dawqpae jawr-awr nae, aqdui-euq nuinoeq nuikhanr nuikhanr nuilov geufmawf-eu nuima khoer anrlar gar yayanr-a arlawq. Nar teumirnae aqdui shiq haeq Irsaqleqlav tsawrhaq tsawrjeuq tsawrca heudeuq naeq-aer sarjax maqya dzaq de. Sarjax dzaq nar cawqcawq ma aermawf nga. Nawr nawr-anr uqduq tanq-awq, nawr nawr jan-awq laer. Heulof sarjax dzaq nar aqyawfmaf-anr guv mirnae sarjax dzaq nga. Aqyawfmaf-anr yadeuv ghaq, aqyawfmaf jav-eu jeq maqtsaq-eu jeq ya lavcawv jir-a. Maqguv ni ngaq-euq dawq narhaq geuf-awr nae maqngeur nar aqyawfmaf-anr guv-awr nae sarjax dzaq nar, aqjeq aertaq haqgar nawq-anr gheu paf lar-eu lanrju khmr gar dur-eu mae laer aertaq. Teumirnae lawrduq kharngeur-eu jeq lavcawv jir laer Miqyaer nae khaernaeq-a. Teumirnae aqsur ghaq-anr guv nmr, tsawrhaq-anr laq maqngeur nar Miqyaer-anr laq? Aqmeq. Heulof bi zuif lawq de aqkar maeqhu paw deuvzaq 14-anr nae gui ma. Nawr Miqyaer nuighaq-anr uqduq taqtanq. Aqjeq mirnae aernar, Ya'we Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq, myavnav nav-eu ghaq laer kur-awr, myavnav nav-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawr maqyanr nar, mirkhanq khoer-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq naeq-aer dawqma sarjax dzaq-awr, aqyawfmaf yawqha-euq Miqyaer naeq-aer banq-awr joeghaq-euq nar, aqyawfmaf-euq Miqyaer-anr lawr-eu jeq yur-awr nae, nawq-anr lawrdzar dzaqlar-awq laer cawqlar ngae, nawr dzaq-eu baw-anr khoeruqtaf, nawq-euq zaqyo deuq aqyawfmaf-euq zaqmiq deuq-anr sheuqdanq dzaq-awr, aqyawfmaf-euq zaqmiq deuq aqyawfmaf-euq Miqyaer naeq-aer banq-awr joe ngae, nawq-euq zaqyo deuq khawf aqyawfmaf-euq Miqyaer naeq-aer banq-awr joe-eu baw-anr, nawr yawqha-euq gharduq tanqpanq aqma mawrkawr taq taev. Teumirnae aqyawfmaf naeq-aer sarjax taq dzaq aernar, khoerjeq lawr aqdui aqyawf shaf zaq le, yawzanr zaq naeq-aer cawq taq cawq, jan-eu deuq maqjan-eu deuq naeq-aer, arlawq taqyur taf dzaq laer haeq gar aertaq mae. Aqjeq mirnae aernar, haeq heu aqyawfmaf naeq-aer aqyawfmaf-anr guv-awr aqyawfmaf-anr lavtsaq-eu laer ghae nar khawfni-eu banq-ir nya mae. Haeq ngar narhaq nya. Kalizaq ลอยกระทง teu tsaq mae laq? ลอยกระทง teu tiqpawf-iq maqtsaq de dawrcoeni aer ma. ลอยกระทง teu-aq, ircuf lawrgawv-eu Miqyaer เจ้าแม่คงคา laer kur-eu ghaq-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-a. Teu-aq aqsurghaq nga aernar, lafbuiq hawkhaeq-aer nae nar, byavyanq-eu miqzaq laer sawr taq nga. Teumirnae byavyanq aernar naef sanqpaq nar teubeu naef sanqma nga lawr. Teumirnae de naef sanqma-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga. Khoerjeq lawr mrmyawf-anr dawqdae gha-ir aqjeq khoer khawf yayanr nga lawr. Aerkhawf khoerlof nawr teunav nav maqbanq. Aerkhawf ni-eu de aqmuiq muiq-eu jeq maqngeur-a. Haeq heu mae. Saflar paw banq-awr joe-eu jeq pyeuf-a. Arsaq saflar ngae-aq, yarkhaq dar-eu jeq keuvle nya arlawq. Ok, maeqhu paw par gui ngae ma de. Deuvma 34 deuvzaq 18-anr nae, Nawr daeqtseq maqdawv-eu kaqmur yawbui yabui-eu mae. Ngaq nae nawq-anr dawq bif-eu lof-aer, tsaqtsov taq-euq aryamq pyeuf-eu aqbir bala lafkhoer, 7 nan byanni daeqtseq maqanr-eu kaqmur yadzaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr Irjirtuv-anr nae aqbir bala heusiq-anr dovlar-euq mae. Zaq jawrzar-anr nae daefbae baele-euq huqbaw zaqyo yawqghaq navluf hawr-eu, nawqnae cu taq-euq jeqzaq daefbae baele-euq mawrner, mawrgawzaq hawr-eu yawrzaq aqbuq deuq dawqtawvluf ngaq-euq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, daefbae baele-euq manq tanqlav-anr yawrzaq nae kakhof lar-awq. Nawr maqkakhof-eu le laer nar, manq tanqlav-euq kawqlanr ngawqkhaeq-awq. Nawq-euq huqbaw zaqyo yawqghaq navluf-anr kakhof-awq. Aqlaf yawf ngaef-aer tiqjeq-iq maqyur ni ngaq-euq dawqpae maqya lar. Nawr 6 nan byanni gar mr-awr, 7 nan tiqnan-aq, ghaqnaq yanaq-eu mae. Nawr daeyar tsaeq-eu aryamq-anr khawf, sanqlanq dar lavluiv-eu aryamq-anr khawf, ghaqnaq nav-awq. Khoernar, nawr keuv baebae le-euq kaqjof caer lavluiv-awr, arjaw-euq yawbui bui-awq. Arkhof jir le-euq naeq-aer, nawr dzaqlaf ghovcaer yuruiq-eu yawbui yabui-eu mae. Haeqgar lafov heu nar, 10 siq hawr 11 siq-anr hawshuif dzaq ma lawr arlawq. Miqyaer guiqlanq huiqkhof-eu yawbui heugar yaerbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer, nar Miqyaer jawrgar lar ngae, aqlaf yawf ngaef-aer taqlar jer. Aer aqlaf yawf ngaef-aer taqlar aernar, yawqpov navluf pyur yur nae lar gar aer mae laq? Pyur laer taef-aer maqya ghae-a. Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu jeq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq, nawq-euq nuima yur nae lar-awq. Nawq-euq saflar yur nae lar-awq. Saflar larbar taqbi bar-ir, nuima yawqganr yawq taqcaev arlawq. Teu yur-anr nae Miqyaer-anr yawzeu baw lafkhoer uqduq tanqlar nar, narhaq heugar Irsaqleqlav tsawrhaq lardov ngae aqbir bala aer sher. Aqbir aernar, khoerjeq ardanq bae-eu siq nga arlawq. Khoerjeq aqyawfmaf yawbui smq bui bui-a. Ngaq maeqnan aer caw de. Baqsaqkaq yawbui, daeqtseq maqdov-eu kaqmur yawbui, bawle zale-eu yawbui. Teu smq bui, teu shif nan lafkhoer yabui-a arlawq. Teu ngae nan teumirnae heudeuq khawf mawr laer Miqyaer aernaeq mae. Tiqpov par gui ghae ma arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 34 deuvzaq 23-anr nae, nawq-euq zaqyo aqli deuq tiq khof smq pov byanni, Ya'we Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, Irsaqleqlav-euq Miqyaer-euq maeqshi yalar-eu mae. Ngar nawq maeqshi nae tsawrjeuq nuideuq-anr taedzae-awr, nawq-euq mirkhanq lavdzer naeq-eu mirnae, nawr Ya'we Miqyaer pyeuf-eu nawq-euq Miqyaer-euq maeqshi tiq khof smq pov le ngae, tiq ghaq-iq nawq-euq mirtsaq maqyur geuflar mawf-ar. De khoerjeq Irsaqleqlav tsawrhaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr tiq khof smq pov yale nga. Teu khoerjeq lawr, Baqsaqkaq yawbui ngae tiqpov, nar Beqdeqgawrdeq ngae yawbui tiqpov arlawq. Khoerjeq Baqsaqkaq yawbui dzer-awr nae 50 nan dzeur-ir-awr nae-euq tiqpov, nar tiqpov nga laer mae, saeqghawv yawbui arlawq. Teumirnae haeq heu lar ngae, tiqghaq navnav guv nga, ngar armaf jawr nar, aqcawq smrkhoeq khoeq lar-eu paq laer haeq teu mae. Nawr tsawrhaq-anr guv le laq, Miqyaer-anr guv le laq? Miqyaer-anr guv nar, Miqyaer aer-eu aqyawf hawpir naeq ma jer. Nar haeq tsawrhaq-anr guv nar, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni, Miqyaer-anr uqduq maqtanq ler ni jawr-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq de. Deuvzaq 25-anr nae gui ghae ma. Nawr shiq saefdov-awr lawr ngae, daeqtseq dawvtaq-eu jeq naeq-aer maqya lawr-a. Baqsaqkaq yawbui bui gar lar-euq lawr-eu jeq, nishawq-euq uqshawq paw keuvni maqya bijav keuv-a. Nawq-euq mirtsaq-anr nae keuv baebae le-euq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-euq nymr-anr yayur laf-eu mae. Nawr cifmyaef zaq-anr cifmyaef cifma mawr-euq aqcoer naeq-aer taqcaf. Arlawq khoerjeq ngar Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghawqmya pov ir-eu, aqgar ir nar, khoerjeq aqyawfmaf, khoerjeq aqcoer hawr-eu shaqjir tiqkawv lof maqdzaq taf de. Khoerjeq aqcoer dawr ngae-aq shaqjir maqdzaq, shaqjir dzaq ngae-aq aqcoer maqya mawr-a. Aqjeq mirnae, heudeuq-anr haw taq-awr nae, teumirnae uqshawq paw-aq aqcoer dawr-a. Nanqghanr paw hawr-eu cif hawq dzaq ngae-aq shaqjir dzaq. Teumirnae aqyawfmaf aer-eu khoerjeq cif zaq-eu shaqjir khoer cifma-euq aqcoer naeq-aer maqya keuq-a laer aertaq-euq mirnae heudawq-anr nar mirnae iqnan keuvni Irsaqleqlav tsawrhaq heu zanr tawqluf-a siq de. 27-anr gui-aer ma. Khoernar, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Dawq heudeuq boftaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar dawq heudeuq-anr ghoe-awr, nawr hawr-eu Irsaqleqlav-anr dawqma sarjax dzaq-euq ma. Morseq kaqmur khawf maqdzaq, ircuf khawf maqdawr ni, Ya'we Miqyaer naeq-aer khoergar 40 nan 40 mir byanni jawr-euq mae. Khoerngae, Morseq dawqma sarjax-euq dawq pyeuf-eu zanrdawq khofdawq 10 dawq khaqlo terbyaf-euq khoertav bof-eu mae. Nuir nya taef-a arlawq de. Teumirnae khaqlo terbyaf yawshuif-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer-euq zaq tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser, Miqyaer-anr guv-awr yaerdawq ya narhaq geuf-eu mae. คนของพระเจ้าต้องยำเกรงและเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่ากลัวคน Uqshoe aqduimaf gui ghae gar nae nyiq hmq mawrlar nya arlawq. Guv-eu tif beu, urler nar beu, heugar jawr-eu tsawrhaq naeq-aer sarjax dzaq-eu lawr, shiqshaq jir naeq-aer shiqshaq jir-anr ga tsaq gar aermawf-a de. Arlawq, tsawrhaq shiqshaq jir-a, tsawrhaqzaq, tsawrhaq smq yaw-aq tsawrhaq laer sher. Aqjeq jeq-aq, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf. Aqjeq laer, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf. Haeq teu mae, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf gar ga tsaq-ir nar, shirgar guv mirnae ga tsaq-ir ma. Haeq teu gar ga tsaq-ir nar teu mae, shiqshaq jir naeq-aer sarjax dzaq-eu ga tsaq-eu de. Nar nyiq jeq tiqjeq, aqjeq-a, Miqyaer jawrgar le nar tiqkhof smq pov le-eu khoer lawr, irkanr byaer yaf-eu khoer, tsawrhaq khoeqlar gar guv-eu khoer, Miqyaer-anr guv-eu navmaqtser guv le laq laer teumirnae, aqdui-anr nuima nyiq pav pav lar nya de. Jawr nae Miqyaer-anr guv-eu laq, ir-awr nae tsawrhaq-anr guv-eu laq. Miqyaer-anr guv-eu jeq pyeuf nar, jawrkhav le-awq. Aqmeq. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq mr nar, irkhav le-awq. Aqmeq. De, tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr ya guv-a laer par-aer sher. Uqshoe gui-eu gar tiqpov par gui ma. Arlawq khoerjeq dov-ir sanqbof deuvma 34 deuvzaq 11-anr nae 13 keuvni, iqnan ngar nawq-anr bif-eu dawq-anr narhaq geuf-awq. Hawde, ngar nawq-euq maeqhu jawr-eu Aqmorliv tsawrhaq, Kaqnaq tsawrhaq, Heqtav tsawrhaq, Peqlirzir tsawrhaq, Hiqbir tsawrhaq hawr-eu Yeqbur tsawrhaq taedzae ma. Nawr urler luf-eu mirkhanq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-anr yanr-awr, dawqma sarjax taq dzaq. Khoerlof-aer janr-eu-aq, nawq-anr gheupaf lar-eu lanrju khmr gar dur-eu mae. Nawr aqyawfmaf-euq lawrduq lavcawv-awr, aqyawfmaf-euq yawshawr khawrzeur daepav-eu uqtaf, aqyawfmaf nae Aqserlaq mawrkawr deuq deuvcoq jir-awq. Arlawq, Miqyaer-anr maqtsaq-eu, Miqyaer nuikhanr maqshir-eu, Miqyaer dawq-anr maqtsaq-eu jeq yawqjeq navluf-anr taq hageuf lavcawv jir-awq laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae, hae, aqdui-euq shiqshaq jir-anr taf-eu jeq-aq de, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu jeq aqdui ya lavcawv jir-a. Aqmeq. De khoerjeq aerma, aqjeq mirnae yakhawf taqdawr jirbaq taqdawr lar aernar, pyur jir-eu taef-aer maqngeur-eu, aqcawq sanqtif tif-eu mar ngar dzaeq huiqdzaeq dzaeq-a. Aerkhawf ni aqjeq-a, aqdui-euq mawrdo-anr lavcawv-eu jeq pyeuf-a. Aqdui mawrdo heu yawpoeq-a de, aqjeq mirnae poeqlar aernar, yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-a. Aqmeq. Teumirnae maq lavcawv khmq-a. Arlawq, de haeqgar Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 28 tiqkawv lof gui ma. Mawrdo-anr saefnya-eu khawf, saflar-anr maqsaef nya-eu deuq-anr taqguv. Aerkhawf, mawrdo hawr-eu saflar-anr shiqbuir lanma-euq lafkhoer lavcawv nya-eu ghaq-anr guv-awq. Aqsurghaq Miqyaer-anr guv-awq. De teumirnae tsawrhaq-anr navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu tsaq mae. Arlawq, dawqdaq deuvma 9 deuvzaq 10 jeq laer-a, Ya'we Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, zaqsiq tsawrganr-euq ardanq baeduq mae. Yawshawr ghaq-anr siqnya-eu tsawrganr anr-eu-aq, ghovshaw nya-eu jeq pyeuf-eu mae de. Jaceuq-eu deuvma 33 deuvzaq 18-anr nae 19-anr keuvni tiqkawv lof gui kar-eu. Hawsher, Ya'we Miqyaer-euq myavnuiv-aq, aqyawf-anr guv-eu tsawrhaq hawr-eu, aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq-anr noeqtmq-eu tsawrhaq-anr hawluf-eu mae. Aqyawfmaf-euq nuima saflar shir-eu jeq-anr nae bibuq-ir-awr, maef-awr shuf ngae bidaef dzeur nyani ngaeqghae naeq-eu mae. Haleluya! Heudeuq zawr muiq mae de. Khoerjeq Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq-anr Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae, arlawq, aqyawf guiqlanq bikeuv mae laer aertaq-euq mirnae de. Teumirnae aqdui tsawrhaq-anr navmaqtser Miqyaer-anr yaguv-aq, arlawq, teumirnae khaqlo terbyav yawshuif-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Miqyaer-euq zaq tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr guv-awr yaerdawq ya narhaq geuf-eu mae. คนของพระเจ้าต้องยำเกรงและเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่ากลัวคน Iqnan de khoerjeq Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq myaqlar luf-aq aqkaqzaq jir, arlawq, tiqghaq navnav, zaqguq tiqghaq navnav aernaeq-aq, arhu arnav jawrnan ngae khawf yamr mirnae uqduq tanqnymr maqdav ir-aq laer. Aerkhawf iqnan-aq, Ngar Kalizaq mirnae uqduq tanqnymr-anr ya ir nga laer, uqduq tanqnymr-anr maqbi ir naeqlaf nar, heugar maqpar mr ma laer aer peuq lar-awr nae, nymq-ar uqduq tanqnymr ya ir ma laer. Aqmeq. Daeq teumirnae, khoerjeq tsawrhaq-anr guv navmaqtser Miqyaer-anr ya guv-a. Tsawrhaq-anr taqguv aer-eu teu-aq yawzeu taqbaw laer aer maqngeur de. Tsawrhaq-anr yawzeu yabaw mae. Aerkhawf Miqyaer-anr nuima tsaqni Miqyaer-anr guv-eu jeq yabi myaq taef-a. Khaqlo terbyav nyiq byav yawshuif-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqbyan ni za-eu mae. คนที่อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าก็ได้สง่าราศีของพระเจ้าอย่างเต็มที่ Arlawq, dawqlof guiqma, arlawq, Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28-aer nae 29-anr keuvni aer-eu, Khabae yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, ngar jawr-eu gar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq binaq ma. Ngar nuima nanqyuni ghae-awr, nuinanq nuiyu anr-eu ma. Nawmaf ngaq-euq khavbaf baf-awr, ngaq-anr dzawgeuf-awq. Khoerlof-aer dzawgeuf nar, nawmaf-euq nuima saflar ghaqnaq za taef-a. Aqmeq. Daeq khoerjeq Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cawqcawq nar de ghaq za mae. Aqdui yamr-eu jeq mrnya dzaeqlar-awr, aqdui yabaf-eu jeq bafnya dzaeqlar mae. Laqkhaq maqcaer-eu khoer laqkhaq caer lar-awr, ghaq maqanr-eu khoer ghaq anrlar-awr nae, aqdui yamr-eu jeq mrnya dzaeqlar mae. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 8 aer-eu, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jivler-awq. Jivler nar, Miqyaer khawf nawmaf-euq dawqpae jivle taef-a. Iqbaxzaq-or, nawmaf-euq aqlaf dzuif shawr-awq. Nuinoeq nyiq noeq anr-eu tsawrhaq-or, nawmaf-euq nuima lavmuiq lavshawr-awq. Arlawq, Miqyaer-euq dawqpae jivler nar, Miqyaer aqdui-euq dawqpae jivle mawf mae. Arlawq, aqmyan jivlar nga laer byov-ir-euq aqnyir ghaq-anr aqda irkanr dawqluf-eu lof-aer, arlawq, aqdui noeq ganr lar-awr nae aqyawf jawrgar ghofler kar-eu, arlawq, aqdui hae Sanqpaq Yeqsur shiqshaq jir pi-awr nae tsawrhaqzaq lof-aer daefle-euq mae. Aerkhawf, aqyawf Miqyaer naeq-aer cawqzawr cawq nya. Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq yawshawr saflar za-awr nae, Miqyaer-euq gar mrhuiq nya gar yamawr-a. Arlawq, haeq gar Ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 38 gui ma. Miqyaer Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur-anr yawshawr saflar hawr-eu baoq nae tsaqtsov-awr, aqyawf doe doe-aer can ngae, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, yawmuiq jeq mr-awr naef sanqpaq khaeq-awr khav-eu gar daqluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr bi taqler-euq mae. Haleluya! Khoerjeq aqdui Yeqsur mr-eu lof-aer mrnya mae laq? Mrnya mae de. Yeqsur sarjax dzaqtaq, Yorhaq sanqbof lafkhoer ngaq nae mr-euq lof-aer mr taef-a, ngaq nae mr-euq navmaqtser par mr taef-a. Aqjeq aqjox mrnya la aernar, Yeqsur yawshawr saflar ghoe-awr nae mr-euq mirnae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr nae mr-euq mirnae, aqdui yawshawr saflar ghoe nar, Miqyaer-anr cawqcawq nar mrnya mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer naeq-aer cawq ya cawq nga, Yeqsur naeq-aer cawq ya cawq nga. Arlawq, Maqkuv deuvma 1 deuvzaq 35 Yeqsur Miqyaer naeq-aer cawqcawq gar tiqkawv lof gui kar-euq. Yeqsur uqshawq yawnaf-aer tur-awr, tsofngaer ni ghae-eu jawrduq-anr dov-ir-awr, khoergar guiqlanq shar-euq mae. Teumirnae, nan-anr nae Miqyaer naeq-aer tsofngaer ni dzoer-eu aryamq ymq-eu teu-aq, Miqyaer-euq baoq ghaq yur-eu jeq pyeuf mae de. Teumirnae, khaqlo terbyav yawshuif-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqbyan ni za-eu mae. คนที่อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้า ก็ได้สง่าราศีของพระเจ้าอย่างเต็มที่ Arlawq, haeq tiqkawv lof tur-anr nae par gui ma de. Aqdui sanqbof deuvma 34 deuvzaq 29-anr nae, khoernar, Morseq aqyawf-euq aqlaf-euq lafkhoer sarkir-euq khaqlo terbyav khoer nyiq byaf baf-awr, Sirnav gawqjawq-anr nae zafkale ngae, aqyawf-euq myavpyawq-eu shaqjir yawshaef byalar-euq mae. Khoer-aq, Morseq Ya'we Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu mirnae mae. Aerkhawf, aqyawf maqsiq nya-a. Aqloq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf Morseq-anr hawmawr ngae, haeq aqyawf-euq myavpyawq-eu shaqjir yawshaef byaluf-eu gar yamawr, aqyawf-euq dawqpae maqle peuq ni guv-eu mae. Aerkhawf, Morseq aqyawfmaf-anr kur ngae, Aqloq hawr-eu baqmaf baqmur-euq dzoeqda deuq dawqtawvluf par ghoflar-awr, Morseq aqyawfmaf naeq-aer dawq ngaeqcawq-euq mae. Khoernar, Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf, Morseq-euq dawqpae uiqler-awr, aqyawf Sirnav gawqjawq khoertav jawr ngae, Ya'we Miqyaer nae aqyawf-anr ngaeqnaeq-eu dawq dawqtawvluf, aqyawfmaf-anr bif-euq mae. Hae, Morseq gawqjawq-anr nae zafkale ngae aqjeq aqjeq laer, aqyawf-euq shaqjir khoer yawshaef byalar-aq jeq. Aqjeq mirnae byalar-aq, aqyawf khoerjeq lawrbeuq nuclear khoer X-ray nae aqyawf-anr urler mirnae jaq laf? Maqngeur, aqjeq mirnae aqjeq. Miqyaer naeq-aer jawr-euq mirnae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer za-euq nga. Nar aqyawf siqnya mae laf? Maqsiqnya. Siqnya lawr, nawr janr ghae lawr maqsiq arlawq. Arlawq, maqsiqnya. Nar, Aqloq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq guv-ir nga. Nar kurkhof-awr nae-euq arlawq, teumirnae Miqyaer naeq-aer jawr nar-a sher. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer za-eu mae. Aqmeq. Deuvzaq 33 nae gui-aer ma. Khoernar, Morseq aqyawfmaf-anr dawq ngaeqcawq ghaq ngae, aqyawf parjae yur-awr, aqyawf-euq myavpyawq-anr daeqkaq-euq mae. Aerkhawf, Morseq dawq ngaeqcawq-eu laer Ya'we Miqyaer-euq maeqshi khar urler ngae, aqyawf khoergar maqdov le-euq khoerkeuvni, aqyawf-euq parjae khoer yurdzae-eu mae. Khoernar, aqyawf dovle-awr, Ya'we Miqyaer nae aqyawf-anr dawq bif-eu jeq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr dzawrnaeq le-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Morseq-euq myavpyawq-anr shaqjir-anr yawshaef bya-eu gar kharmawr ngae, Morseq Miqyaer jawrgar urler-awr, maqngaeq cawq ler-eu khoerkeuvni, aqyawf-euq myavpyawq-anr parjae nae daeqkaq taq-euq mae. Aqjeq mirnae parjae nae daeqkaq-eu jeq-aq? Yawshaef bya-eu mirnae, aqjeq mirnae daeqkaq-eu nga laer heugar, yaerbof yawshuif-anr gui ma de. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 13 nae 18-anr keuvni-aq, Morseq-euq yawshaef byale-euq garkawv bofanr taq arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 13 nae 18-anr keuvni gui-aer ma arlawq. Byov-ir luf-eu yawshaef khanqsaer-anr arsaq saqngae keuvni, Irsaqleqlav tsawrhaq maqbi haw-eu laer, Morseq aqyawf-euq myavpyawq-anr saqpar daeqkaq taq-euq mae. Aqdui khoerlof-aer maqjanr. Haeq teumirnae heugar nae yahaw nar, yawshaef khoer uqle-awr nae tiqkhaeq jawr nar, yawshaef khoer byov-ir nga. Yawshaef khoer byov-ir mirnae, aerma daeqkaq jeq. Teumirnae, aqjeq ghae daeqkaq nga aernar, guv-eu mirnae maqngeur de. Ardzaeq-aer khav-eu mirnae maqngeur nga. Ghawqmya ghaq bae-a, ardzaeq-aer khav-eu mirnae, aqcawq maqdaq coer mirnae laf maqngeur nga. Aqyawf byov-ir gar guv mirnae, narhaq aergar maeqhu paw gui ngae tiqjawr, aqdui-aq yawshaef maqbyov-ir-eu khoer zale laer deuvzaq 14 nae gui ghae ma. Aqyawfmaf-euq nuima-euq myavnuiv-aq, baef-ir taq-euq mae. Iqnan keuvni dawqma sarjax yawoer-anr gui ngae, daeqkaq taq-euq saqpar khoer maqyur dzae-aq siq. Aerkhawf, Kali-euq lafkhoer saqpar khoer yurdzae-euq mae. Iqnan keuvni Morseq nae boftaq-euq sanqbof-anr khar gui ngae, aqyawfmaf-euq nuima-anr saqpar khoer nae daeqkaq taq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur jawr-eu paw ghoflar-euq naeq-aer, daeqkaq-eu saqpar khoer khawf yurdzae-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, muiq-eu saflar pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq saflar aqgeu gar jawr-eu ngeur nar, khoergar buq-ir-eu jeq jav-eu mae. Aqdui yawqghaq navluf-eu myavpyawq-anr saqpar maqdaeqkaq ni, pyawqhaw-anr hawluf-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr hawluf-eu ma. Aqdui Sanqpaq Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr durlarni, Sanqpaq Miqyaer-euq saflar-euq baqdanae yawshaef khanqsaer tiqtiv sair tiqtiv jav dzaeqlar luf-eu ma. Nuinya taef-a arlawq. Teumirnae, khoerjeq aryamq maqjav nae maqngeur nar, heu dawqtsuif muiqdui dui-a de. Yawawq-aer ya aer nar, aqduimaf Morseq navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq le laer mawf-a. Aqjeq mirnae aernar, Morseq aqyawf pov aqyawf le laer Miqyaer naeq-aer ya cawq ler-eu. Aerkhawf ni aqduimaf Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle ghaq le. Aqmeq. Ermaqnoeqlar Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer jawrle ghaq-eu mirnae, aqyawf naeq-aer cawqcawq-eu mirnae, aqdui yawshaef khanqsaer khoer byov-ir gar maqpar guv ni yawshaef byaluf ma arlawq. Deuq teumirnae khaqlo terbyaf yawshuif nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jeq-a laer, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqbyan ni za-eu mae. คนที่อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้า ก็ได้สง่าราศีของพระเจ้าอย่างเต็มที่ Uqshoe gui-eu gar, Dov-ir sanqbof deuvma 34 deuvzaq 29 gui ma. Khoernar, Morseq aqyawf-euq aqlaf lafkhoer sarkir khaqlo terbyaf nyiq byaf baf-awr, Sirnav gawqjawq-anr nae zafkale ngae, aqyawf myavpyawq-eu shaqjir yawshaef byaluf-eu mae. Khoer-aq, Morseq Ya'we Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu mirnae mae. Aerkhawf, aqyawf maqsiq nya-a. Arlawq, teumirnae aqdui Miqyaer naeq-aer Yeqsur naeq-aer dawq ngaeqcawq nar yawshaef za nga. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer naeq-aer cawqcawq ghaq-eu taf nar mawrlar mae. Yawshaef bya-eu, arlawq, laqkhaq caer-eu mawrlar. Nar aerkhawf ni-euq ghawqmya pov maqcawq nga laer mawrlar ghawqmya ghaq. Mrtuf taq-awr nae-eu, arlawq, teumirnae nawr cawqluf ma laq? Nawr cawqluf nar yawmuiq nga. Aerkhawf nawq arcar armar jawr ghaq-anr maqcawqluf-eu jeq nga le. Miqyaer naeq-aer cawqcawq laer ghaq bifnaeq jeq arcar armar. Miqyaer yawshaef khanqsaer za mae. Ok. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 18 gui kar-eu. Aqdui yawqghaq navluf-eu myavpyawq-anr saqpar maqdaeq kaq ni, pyawqhaw-anr hawluf-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr hawluf-eu ma. Aqdui Sanqpaq Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr durlarni, Sanqpaq Miqyaer-euq saflar-euq baqdanae yawshaef khanqsaer tiqtiv sair tiqtiv jaev dzaeq larluf-eu ma. Aqmeq. Ngaq myavpyawq-anr yawshaef bya nga laer nawr-aq maqaer-a. Aerkhawf ngaq-anr aqjox aer nga aernar, saqlaq lor-aq tiqjawr-iq mawq-ir maqbaw laer la. Khoerkhawf Miqyaer-anr jaceuq-eu ma arlawq. Myanrluf laqkhaq caer mae laer ngeur ma. Nar khoerjeq yaerdan tiq ghaq aer-a, saqlaq-eu nawr-a laer, nawq-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq hawr-eu ghaqnaq naq-eu jeq pi-awr canluf nga laer ngeur ma laer aernaeq. Yeqsur-aq ngaq-euq ghaqnaq naqduq ma. Yeqsur-aq ngaq-euq laqkhaq caer duq ma. Aqmeq. Teumirnae, teumae aqdui yawshaef khanqsaer nar, khoer byov-ir gar maqya geu yawjawr navluf pi-awr can mirnae. Aqmeq. Ok. Nar ghaqkhaer deuvma oeq deuvzaq 13 heu sawr muiq-aq, ghaqkhaer deuq lawr, Yorhaq hawr Beqtuvluv aer-awq. Aqyawf-euq nyaf-euq myavpyawq-anr nae laer yawshaef bya laf lawnmr-aq maqaer-a. Aerkhawf zanqler-a. Heunyaf maqdzaw gar ไม่ได้เรียนสูง ไม่ได้ไปเรียนโรงเรียนอาชีพเทคนิค อาชีวะ Aerkhawf aqjeq mirnae nuima khaqduq ni ghae-a le. Nar aqyawfmaf noeq ganr lar nga. Yeqsur naeq-aer jawr-eu mirnae, Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu mirnae laer noeq ganr ler-a laer aertaq. Teumirnae ngaq-anr zawr yaler nya nawmaf jir de. Nawq-euq daefzir lafkhoer nae yawshaef khanqsaer bidov lar mawf nar, Yeqsur naeq-aer jawr-eu, Yeqsur naeq-aer cawqcawq. Ghaqkhaer deuvma oeq deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar-eu. Aqyawfmaf Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nuima khaqduq ni ghae-eu gar yamawr-awr, sanqbof maqdzaw haw-aer mrdzaw maqdzaw-euq tsawrhaq mae laer parya siq ngae zanqler-eu mae. Khoerngae, aqyawfnyaf-aq, Yeqsur naeq-aer jawr-eu mirnae nga laer aqyawfmaf-anr noeqdov ler-euq mae. Haleluya! Haeqgar jawr-eu deuq-aq, yaerbof dzawzaq heudeuq-aq, haeqgar yaerdawq khawqnymr-anr Yeqsur naeq-aer jawr-eu mirnae nuima khaqduq ni ghae nga. Sanqbof dzawzaq heudeuq-aq, yaerdawq khawqnymr-anr Miqyaer dawq dzaw mirnae nuima khaqduq ni ghae nga. Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu mirnae yawmuiq nga, zifdan ni ghae nga, sarjax zif nga, shawrjaev ni ghae nga, nuima khaqduq ni ghae nga laer Miqyaer-anr bi jaceuq lawr. Yawshaef khanqsaer laer aer-eu teu aqjeq jeq-anr aermawf la aernar, Miqyaer nae tser-euq ma laer aermawf nga. Morseq-anr Miqyaer nae tser-euq ma laer, aqdui naeq-aer jawr-eu mirnae aqdui naeq-aer tser-euq ma laer. Khoertaef-aer maqngeur, Miqyaer-eu, Miqyaer-aq huiq-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq muiq-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq bawqtov yawmuiq jav-awr nae aqdui-anr sheuqghae naeqlaf mae. Miqyaer-aq aqdui naeq-aer jawrluf mae laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Deuq teumirnae, nawq-euq daefzir-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar luf mae laq? Haeq nymq-mr arsaq saq-eu deuv tiqkawv lof gui ma. Dawqdaq deuvma 8 deuvzaq 17 jeq laer aer-a. Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq-anr ngar gaq-awr, laejae-awr ngaq-anr pov-eu deuq ngaq-anr povmawr taef-a. Tiqkawv lof tur naeqlaf sher. Tiqkawv lof tur-anr nae teudeuv tiqkawv lof gui ma de. Tiqkawv lof par gui ma de. Dawqtaq deuvma 8 deuvzaq 17, tiq nyiq smr. Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq-anr ngar gaq-awr laejae-awr ngaq-anr pov-eu deuq ngaq-anr povmawr taef-a. Nar Miqyaer-anr povmawr, Yeqsur-anr povmawr-eu nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr za mae. Arlawq teumirnae, khaqlo terbyav yawshuif-anr nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqbyan ni za-eu mae. คนที่อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้า ก็ได้สง่าราศีของพระเจ้าอย่างเต็มที่ arlawq. Teumirnae khaqlo terbyav yawshuif-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqkawv lof-aer paraer ma. Tiq aqjeq nga laer, Miqyaer-aq yawshawr mirnae yarkhaq dar-eu khawf, ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mirnae iqbax pyaeq-eu mae. แม้พระเจ้าพิพากษาเพราะบริสุทธิ์ แต่ทรงยกโทษเพราะพระเจ้าเมตตา Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq zaq tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser, Miqyaer-anr guv-awr yaerdawq ya narhaq geuf-eu mae. คนของพระเจ้าต้องยำเกรงและเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่ากลัวคน Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqbyan ni za-eu mae. คนที่อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้า ก็ได้สง่าราศีของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม Guiqlanq shar ma. Haleluya! Daefluf-eu baoq heu Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Morseq nawq naeq-aer cawqcawq-awr nae-euq yawshaef khanqsaer za-euq lof-aer, ngaq ha khawf nawq naeq-aer cawqcawq nya-eu tsawrhaq bipyeuf nya naeqlaf. Ngaq ha-euq daefzir saqca tav-eu saqdeuf pyeuf-awr, yawshaef bya-eu tsirkhmq lof-aer pyeuf nyani dar-awr, nar ngaq ha yawdaef daef-eu lafkhoer tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer guv-eu tsawrhaq nga laer ngaq ha heulof bisiq nya mawf mir-a. Cawba naeqlaf. Nawq-anr bi guv nya naeqlaf. Aqcawq-anr guv-eu jeq-anr bi ghaqler naeqlaf. Tsawrhaq-anr janr tsaq-eu navmaqtser nawq-anr janr tsaq-eu nuima khaqduq ni ghae jeq nawr shardawv naeqlaf. Nawq-anr tanqshar ma dar-awr, or, nawr-aq yawshawr Miqyaer mirnae ngaq ha iqbax anr nar nawr yarkhaq yabi, nawq nae yarkhaq yabi dar-eu mae. Aerkhawf ngaq ha iqbax sharpyaeq-awr laeqbymr tawv-awr iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr, nawr ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mirnae iqbax pyaeqnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqma de. Aqda-awr, iqnan nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq nawq-anr tiqtiv par siqnya dzaeqlar-awr, nawq-anr ghoe-awr jan-eu nawq-anr dawqpae taq-eu parbi myaq dzaeqlar lawr. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq hawr-eu yawshawr saflar nae dawqpae taeqni coer-ov ni cawqcawq-eu jeq jav-eu mirnae, baoq za, yawshawr saflar-euq lafsawq za, yawshawr saflar arsiq tiqbyan ni siqle-eu daefzir pyeufni nawr sheuqghae naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.